Komandu F-FDTL prosesa ona membru militár relasiona ho kazu asidente tráfiku iha Palaban, Radio. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek informa ida-ne'e bainhira partisipa misa iha Igreja Motael, Dili, tersa-feira semana ne'e. Ha'u hakarak kria tan komisaun de inkéritu ida, além de prosesamentu norma, regra, prosedimentu de prosesu normál administrativu ne'e iha, ha'u mós kria ona be, nasaun, ha'u mós kria ona komisaun de inkéritu para bá inkéritu didi'ak, para depois saida mak ninia kauza prinsipál, elementu umanu saida mak sei mak halo, identifika para depois hola medida para saida, até porque ha'u-nia diretiva sira ne'ebé sai, ha'u nunka aseita dehan be forsa sira, nunka fó fatin para forsa sira atu bá tula ema komunidade. I komunidade ha'u la hatene sira-nia komandu komponente iha koñesimentu, komandu batallaun iha koñesimentu, la hatene ne'e mak ha'u sei halo be prosesu be inkéritu nia laran, depois só nia rezultadu mak ita haree. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL rona mós informasaun katak kareta F-FDTL destakadu iha RAEOA ne'ebé hetan asidente rezulta estudante SOLS na'in 21, ho militár na'in haat kanek kaman, akontese hafoin fila husi festa ida iha Oekusi. Iha prosesu ne'e, karik membru militár sira-ne'e komete krime, komandu sei foti sansaun disiplinár. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.